Seo scéal bheirt bhan, a gurú in Áille Airgead ratha de chuid a linne. Bhan hever as Chicago, a ro a puchtúr Airgead rialtas na héireann fa bris agus leachchéad blian. A litriacht nGaeltacht is bhan Áille, symbol na héireann, agus níléon dóid go bhan fíor Áille a bhí Hazel Lavery, ach cumáile sin bhí sé ionta dílis de cas na héireann. Agus chalín bach tuaithe as iargead Dhún nGall, a bhí mar chóir na síorse Dollar Óir na Stát Aontaithe. Is rud dáchreite a bhí an, gur bhan og bach do stoithe agus gonnehaidh sí go Stát Aontaithe agus gro sí 2 go leor a bheith mar canal modeler in na bonneáir seo. Ceir a bhíad na mrá seo. Go dé mar a hála iad Airgead ratha tíre eile. An tíbhile den agan Atlantach. Go dé mar a chuaise a bhaim orú hain.